rod enn kouvan pou al reste. Wi, parski mwa, mo ena trwa piti dan lakaz, mwa. Selman nanye zot pa fer. Lane inn fini, get mo bataz enn kou. Roulo ankor dan latet. Mo pa resi al kot kwafez, mwa. Zot inn fini makiye, fini penn, fini tou. Hein? Mwa, mo nek kwi, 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 kwi. Tou zafer mo'nn fer dan lakaz la, mwa. Nanye zot pa'nn done. Gran, gran pene. Me mo pa res dan kouvan. Ki mo pou fer? Ki mo pou fer? Ou ena enn solision pou mwa? Ki mo pou fer? Eh, Marie-Laure la, atann, pozision ta banane. Atann, mo ti, ha. Wi, eh, mwa, mo amize, mo pe dir twa. Me to kone, ena bann dimoun vinn kas ni sa. Nou telefonn lapolis, apre nou pe fer tapaz. Bann doner kete. Wi, bonzour, bonzour. Biro problem la, isi mem sa, non? Bon, 2020 inn aprann nou boukou kiksoz, zot. Sa lane la, mo'nn deside mo pou aret vey zafer dimoun ek mo pou aret fer ipokrit. Donk, mwa, mo serk sa bann kamarad la, wi, sakenn koz deryer ledo sakenn. Mo dir twa, zot dir kouma lot la la abiye vilin, kouma sa galan la isi, vol lom sa la la, vol lom lot la la, dir kouma bizin grandi piti. Anfin, selman, vremem, hein, sa piti la nek mars pie ni partou. Li pena porte, li pena batman. Enn zoli, zoli piti ta, sa lipie la gri, malang, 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 ben sa inpe. Oh! Bonzour, mwa se Sylvain e mo ti anvi azordi pas dan biro problem pou dir zot ki an 2021, mo ti kontan ki nou nepli ena okenn problem. 2021, se vreman lane lapozitivite. Koumsidire, kan je regarde l'année 2021, regarde, on a fini de payer les cadeaux de tout le monde, on a fini d'avoir bonus fin d'année, on a fini dépenser, on a fini dépenser salaire décembre, on a fini dépenser pou peye tou loan ki bizin peye, tou sa pou lane, on a fini dépenser. Pa kapav, pa kapav, mwa, mo fer tou dan lakaz, mwa, mo pa'nn sorti, mo pa'nn trouv kouler deor. Lane inn pase, lane inn pase, ditou, mo pa'nn trouv nanye, mwa, mo'nn trouv zis fon kay, hein, mo'nn trouv zis anba, malang, mop, sa ki mo'nn trouve, mwa. Trwa piti. Mo vann zot, mwa. E, selman, enn zafer mo pa pe tro konpran. Bann la pe dans lor enn sante ki apel Aroz Maroz. Be mo fam apel Marie-Rose, so ti nom gate Maroz. E sa kout la, bann la pe dir li lor kat-kat li pe plane. Marie-Rose, to pe tronp mwa, Maroz. Maroz, ki to... E selman lane ti ni sa. Wi, non, lane rien a dir, selman. Bel problem. Bel problem. Apre lot la la, Emily, zour lane. Wi, ti al dans ek sa vilin nouvo galan, pa kone kot inn al rode la. Poz so portab akote mwa, pa gete mwa. Fer koumsa, telefonn la sone, kisannla to krwar? Jocelyn, mo ser. Wi, ta, ek sa moustouf la. Wi, li kokin galan lot la la. Apre dir kamarad, oh, non, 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 bel problem. Mwa, mo dir sa lane la, mo aret vey zafer dimoun, mo aret fer ipokrit, mo viv mo lavi trankil, mo bien. 2021, new me, new year. Boukou depanse. Mo pena kas pou 2021. Silvouple, dimoun fer mwa enn donasion. Enn ti donasion. Lor la, lemwa zanvie la paret long, koumadir nou bizin al ziska 47 zanvie. Ay, enn dimoun donn mwa enn donasion.